y el que no toma fotos está en nada, no existe. Lili. Sí, señor. Tengo un invitado bien especial, a él le dicen El Gato. Él le gusta manejar fotografías muy minimalistas. Así que vamos a recibir con un fuerte aplauso a Elvis Herrera. Como El Gato. Gato, qué chévere. Bienvenido al Despertador. ¿Cómo estás? Muchas gracias a ustedes por la invitación. Tienes ahí lista la cámara. Él desde que llegó estaba ya, vea, captando todas las imágenes. La sonrisa a Lencho. Todas esas fotos que tomaste nos las vamos a montarlas en nuestro grupo en Facebook, Twitter. Claro que sí, Gato. Cuéntanos una cosita. ¿Qué es la fotografía para ti? Fotografía para mí es mi vida. O sea, aparte de jugar un concepto a algo, la represento como mi vida. Definitivamente si no hubiese la fotografía en mi vida, yo no sé qué hubiese sido. ¿Qué hubieras hecho? Desde muy pequeño, si no hubieras sido fotógrafo, no, hubieras sido ayudante de fotógrafo. Auxiliar de fotografía. Yo creo. En que yo estudié artes plásticas, sí. el arte lo tenía desde desde chiquitico, siempre pintaba y el color siempre estaba metido ahí dentro. De Baranoa Atlántico. Y a mucha honra, claro, Baranoa. Saludos a toda mi familia en Baranoa. Eso, la tierra de... La tierra de la banda departamental de Baranoa, que es una insignia importantísima. ¿La ciruela no? Las ciruelas de Campeche. Pero las ciruelas de todo. Campeche es un corregimiento. Sí, de Baranoa, cerquita. Perfecto. Bueno, ¿cómo se te da la oportunidad de empezar a trabajar con grandes artistas? Bueno, eso es algo que siempre tocando puertas desde siempre. ¿Perseverancia? Sí, ¿Tocaste muchas puertas? Eso es importantísimo, la perseverancia. Eso de que la perseverancia alcanza, eso es real. Yo siempre he estado como que luchando por crecer y darme a conocer, y el nombre, El Gato Rivero, que siempre esté, que todo el mundo sepa quién es. Eso para mí es importante. La publicidad siempre se la hace uno, y el trabajo. Yo siempre mostraba mis fotos a Twitter y Facebook, es una herramienta importantísima hoy en día. Claro, eso te iba a decir. Anteriormente los fotógrafos trabajaban con la película, sí, con entonces el revelado, el negativo, entonces uno buscaba una foto, claro, y daba una copia, entonces eso era un trauma porque había que buscar el negativo, a ver dónde está el negativo, y entonces iba uno y sacaba una copia, y entonces a veces quedaban sucias, no quedaban iguales, se rayó el negativo, polvito, el rayón, el polvito, no sé qué. Óyeme, y de pronto uno que en la universidad le enseñaron, uno lo que hacía era que sacaba un contacto y salían todas las fotos en una sola hoja. Y ahí pero tú eres un experto ya en eso. No, sí, claro, si estoy publicidad, compañero. Entonces, ¿qué pasa? Okay. Uno lo puede hacer, pero la mayoría de las personas, oye, siempre se le dañaba el negativo, no sé qué. Con la nueva tecnología, con la cámara digital, también la fotografía se ha convertido en un arte que es mucho más inmediato. Claro. Porque en cualquier momento tú subes una foto a internet y ya. Hasta las mismas personas se han vuelto expertas ya las personas... tienen conocimiento. Y ahora hay muchos aficionados. Claro que sí. Aficionados con mucho talento. Claro. Hay gente que tiene un potencial impresionante, que yo me he quedado, que no son fotógrafos y por celular capturan unas fotos tremendas. Bueno, ¿qué significa para ti Giorgio Di Feo? Giorgio Di Feo es un amigo, aparte de ser un amigo, es una persona muy especialmente, que con él fue algo gracioso. Ayer estaba comentando sobre las fotos de él. Yo lo conocí por plataforma acá. Yo lo vi desfilar y le tomé varias fotos y las publiqué en Facebook. Las publiqué en Facebook y lo taguearon. Y enseguida él me contactó, me dijo, me encantan esas fotos, ¿tienes más? Sí, le pasé más, y de ahí empezamos a la conversación para las fotos. Mira, ahí estamos viendo la fotografía. Ese es Mauricio Valdeblanques. Ajá, claro. Mauricio, que muy querido de aquí, de Barranquilla, la costa. Esa foto para mí es importantísima, porque esa foto la hice hace poquito para un concurso en Estados Unidos, en Nueva York, y entre 1000 quedaron 10 seleccionadas y entre esas las mías. Espectacular. Sí, estoy muy contento. Eso fue ayer la noticia. Esa foto es un amigo que él es europeo. Ese es un señor ahí que no conozco. Divino, El Gato. Sí. Oye, Gato. Oye, esa foto me llamó la atención. Se llama La Danza del Torito Muerto. ¿Tomas de todo tipo de fotos? Sí, no me limito. Esa foto es para la señora aquí, compañera, colega Judy Hasbun. La nueva colección. Grande a Judy, un beso. Claro, como no. Oye, entonces no tienes un estilo definido. Tú tomas de todo tipo de fotos. Bueno, el estilo es una cosa. El tema es que tú tomas fotografía de cualquier tema, ¿no? No es únicamente fotografía publicitaria. De moda. Prácticamente lo mío estoy encarrilado a la moda. Sí, pero me gusta mucho meterle arte a la foto. Por ejemplo, La Danza del Torito Muerto es una foto súper artística. La Danza del Torito Muerto, que fue la del desnudo, la máscara. Gato, pero al momento de tomar una fotografía, para ti, ¿qué elementos debe tener? ¿Qué elementos exactos debes reunir para que quede una foto perfecta a tu gusto? Bueno, lo importante es que el modelo siempre tenga disposición,
que tenga la actitud para una fotografía. Es más fácil, ¿no? Es muchísimo más fácil. Y si encuentras a una persona que, o sea, que reúne, exacto, todo, que es linda, pero que es dura, que no se da, que no, porque hay que tener un enamoramiento también con la cámara, siempre, ¿no? Sí, claro, siempre trato como de hacerme mucha confianza con el modelo mucho antes, tener mucha confianza con él para que cuando esté conmigo ya fácilmente pueda salir fácil. O sea, claro. Personas que quedan muy rígidas y entonces no puedo capturar lo que yo quiero, entonces siempre trato como de hacerme muy amigo de ella o de él para que cuando sea el momento de la foto esté súper relajado. Sí, porque también eso es indispensable. Un proceso, un sueño. ¿Cuál es tu sueño? Mi sueño es Europa. ¿Ir a Europa? Europa, y quiero trabajar con grandes empresas reconocidas. Ese es mi sueño. ¿Qué estás haciendo por lograr ese sueño? Estoy trabajando buscando el nombre. Buscando el nombre y para allá voy y créeme que cuando tú hablabas del trabajo y de la comunicación con el fotógrafo, con el modelo, con la persona, con el modelo, y de que la mitad de la foto la hace la empatía que tenga el fotógrafo con su modelo o con el tema que vaya a fotografiar, me acordé de una amiga a la cual quise muchísimo y que toda la gente del medio quiso mucho, de Blanca Flor. ¿Se acuerdan de Blanca divina? Flor? ¿Ella falleció? Sí, claro, ya hace muchos años. Blanca Flor tenía algo. ¿Se acuerdan de esa Blanca Flor, química? Tiene una química del carajo. Ella hacía fotografía para periódicos, fotografía de sociales, hacía fotografía para carátulas de discos, de todo. Y Blanca Flor tenía algo espectacular y era que ella te iba a tomar una foto y se desbarataba, se acomodaba, abría las piernas, me decía, pon cara así, cara, sedúceme, y no sé qué, y empezaba, a las peladas le decía, pon cara así, no puedo decir esa cara, pero cara de una mujer que está muy excitada, le decía, pon cara de no sé qué, y tal, y esa era la reacción que todo el mundo tenía con Blanca Flor. No, oye, para su familia un gran saludo. Lograba la entrega de la persona, porque la persona soltaba y lograba lo que se quería. Es importantísimo, siempre yo a la modelo le digo, Nina, si sedúceme, enamórame, coqueteame, claro, para que ella pueda ser sensual. Sí, quiero lograr esa parte sensual, ¿verdad? Claro. Y entonces en los chicos tomarle fotos a los hombres es muy complicado. Sí, ¿verdad? Si quiero capturar a los hombres esa parte sensual, es que el hombre, normalmente uno siempre es un poquito rígido. Sí, claro. No tiene y más si es un hombre que te va a tomar la foto. Sí, si claro. Una playa y me dice, dame un besito, mírame, no como que se afloja. Entonces la persona tiene que ser muy profesional en ese momento para poder capturarlo y definitivamente siempre lo he logrado. Miren las fotos. Gato, y nuestra región Caribe está llena de espacios encantadores, hermosísimos. De pronto, ¿cuál es la locación perfecta para una fotografía de Gato Rivera? Fíjate, una pregunta importante porque siempre que voy a tomar una foto en exteriores estoy como un loco pensando dónde puedo hacer las fotos. Aquí hay muchísimas cosas, la playa es un lugar importantísimo y Barranquilla, yo pienso que la gente siempre piensa en playas, se va a Cartagena, Santa Marta, aquí hay una playa hermosa. Barranquilla tiene playas hermosas y aquí definitivamente acá es que tomo las fotos en las playas, ese es mi lugar favorito. Claro. Oye, y sabes también una pregunta que yo quiero hacer ya que está aquí fotógrafo. El sol no pega igual en todas las partes del mundo. Nosotros estamos en la zona ecuatorial, acá el sol pega de una manera muy diferente a Norteamérica, Suramérica. ¿Por qué cuando vemos fotografías? Yo he tomado fotos, por ejemplo, en Europa, en Estados Unidos, y las toma uno con la misma cámara aquí y se ven completamente diferentes. O sea, es por la forma como cae el sol. ¿O por qué? Porque yo creo que no es la luz, yo creo que es la locación. ¿Será que son las locaciones? El color lo verde, el azul, es totalmente distinto. Yo siento que sí, porque yo me la he hecho siempre. Tomo fotos hasta en Bogotá también. Ajá, se ve completamente diferente. Totalmente diferente la foto. Yo digo, esta foto es con la misma cámara y esta tomo aquí. O sea, no es la cámara, es el lugar. Es el lugar. O sea, que no es la flecha tampoco. Oiga, entonces, cuando vas a tomar tus fotos, las tuyas, Gato, ¿qué tipo de fotos te gustan tomar? Porque una cosa es el trabajo y otra cosa es cuando uno toma fotos. ¿La apasiona? Sí. O sea, la moda, definitivamente. La moda. Sí, eso es. Te inclinas por la moda. Sí, eso me Las encanta, revistas. Me encanta, sí, lo muy fashion. Yo siempre estoy como pensando qué voy a hacer. Mis amigas son alcahuetas mías. Tengo unas amigas muy hermosas, que es Ariadna y Alejandra, que son modelos. Dando un beso donde están en Bogotá en estos momentos las dos. Siempre ellas, como son tan bellas, yo pienso en ellas y sé, quiero hacerle esto, esta ropa,
dónde voy a colocar. Ahí. Tiene que, ven, te pregunto algo, ¿tiene que ser bella la persona a la hora de tomarse Para una tomarse foto? fotos, Eso inspira, la verdad, eso inspira, mucha eso gente inspira. que no es bella y registra perfecto. Mira, eso es verdad, lo Pero, acabas de pero decir. él la está viendo y en el momento no es bella. Digamos que en el momento no es bella, pero lo que tú vas a registrar en la fotografía sí lo va a llevar Bueno, a ser bella. Pero en el momento, si es una persona... Yo sí, depende del trabajo que quiera hacer. Ajá. Por ejemplo, yo sé que mis amigas, yo le echo fotos y tengo un registro excelente, ya pienso siempre en ellas sin hacerle algo. Pero eso sí es verdad, hay gente que no es muy agraciada y tiene un registro impecable. Yo, por ejemplo, yo soy nada que ver y en las fotos salgo súper bien. Pero igual trabajan igual, ¿no? Igual trabajan igual con una persona agraciada, una persona Sí, que- claro. Tú tienes mucho que Eso ver. es importante, la actitud. Mira, es mucha gente que es más actitud que pinta. Sí. ¿Ves? ¿Verdad? Me ha tocado full. Oye, estamos muy felices de tenerte aquí y te invitamos a que Sí, señor. continúes con nosotros el resto del programa Claro, y que nos muchas tomes una fotico para ver cómo nos vemos trabajando. No, ya porque- tomé foto Ay, de qué buena tan gente. desgraciados Ven acá, somos. Para que yo por acá No, quería dar un hermosa. datico de nuestro invitado adicional. Por acá, yo lo sigo en Twitter y me enteré ayer que una de tus fotografías fue seleccionada para un concurso Y mañana en el cumpleaños. exterior. Mañana estoy Mañana happy está de birthday to you. cumpleaños. Ay, sí, gracias. señor. Sí, Entonces- sí. Yo le comenté que una de Y mis ahora, fotos, Sí. Una de las que vimos, las que son Nueva como York. tres veces. una que están así, esas fotos fueron Divina. para un concurso en Nueva York de fashion, de moda. Y mandé mis fotos, quise enviarlas. Si resultó ganador, voy para Nueva York en noviembre. Uf, qué chévere. Bueno, mi amor. entonces la recomendación para todos esos muchachos que nos están viendo, todas esas personas que están viendo nuestro programa, miren, no necesariamente debe tener una muy buena cámara, con un celular o con cualquier cosa usted puede hacer fotografías muy Así bonitas. es, así es. Y si usted empieza a buscar en internet, hay una gran cantidad de concursos, de exposiciones y de formas donde puede usted mostrar su talento. Lo has dicho todo. Entonces, ¿qué se necesita para ser un buen fotógrafo? A terminar. ¿Qué ya se esta entrevista. necesita? Que tenga algo importante, que es pasión. Pasión. Si realmente tienes pasión, créeme que llegas a donde tú quieras con la fotografía, o en lo que tú haces, con lo que tú quieras. ¿Sabes? Yo creo que para mí no hay otra palabra más que pasión. Qué pasión. Pasión. Bueno. Bueno, muchas gracias por estar aquí. Hombre, muchas gracias a ti por la Esta es tu invitación, casa. muy agradable. Cuando tengas más Gracias, fotos nos las Catico. trae. Vamos a despedirlo con un fuerte aplauso. Claro que sí. Yo quiero que el gato se eche un chiste haciendo la... Yo también, Ay, sí. ven acá, Dale, sí. pa' ver, dale. Dale, gato, Yo no me he bien estrenado los malísimo. huesos. Para terminar el Amarillo, programa. Dale, gato, dale. No tengo ni una creatividad tan mala para echar cuenta. Oiga, yo no me Porque puedo te vas a estrenar agarrar al un buen revés. caso por no Pero echar. he hecho, uno al revés. he hecho uno que repetido de Natalia París, no importa. Ah, dale, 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 dale. Que está Natalia con el teléfono y le dice, gordo, dejaste de sobar tu casa. Así que, no. Bueno, No, no. la mejor actitud para iniciar la semana definitivamente. Bueno, tuve la actitud, Conte, tuve la actitud de echar chiste. Digamos que le vale la intención a nuestro Oigan, invitado. no, otra recomendación, levantarse agradecidos con la vida. Claro.